ASHA Mala scheme a-beneficiaries abangphu KAAC CEM aphan kachiningri. APHLC abitung pen Langlongchor arong an kahumri dam. Kardom, Birta Live pen neli Sami Rupjali Tissopi, non birta angton pen arjupon-ik sinang. KAAC akethe kiding atum East Karbi Anglong Diphu Taralangso kacheleng atovar kenai bot mate kemesen asonsi East West Karbi Anglong atok ano kacheleng atovar an kedam kevang kejoi kenangji pu kemang ateng pen klemdam ponbomlo. Lasonsi non hetjong Nijang Karbi Anglong Tumpreng pen Dongkamukam, Linchika pen Hamren an kacheleng atovar sitame kedam kevang atovar mesen me-et nangji pu kemang ateng pen ASHA Mala scheme pen kedengpon krongni mate two way atovar prapjin pen kaselam ponji aphan sai dengpon tanglo. Athe jo parni lo kacharli a-osomar beha bepar pen chenglok sai do-an klemdam bangphutin bangphitin sitame kedam kevang joike nangji mate dodam jokvan nangji pu KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang akemang ateng pen prapjin pen two way mate krongni selam ponpo. Bonsitame labangso along beneficiaries bangphu tangka kelong nangji ateng pen kelongdundedet aputhak kopi koson labangso aputhak ko-an ahok beneficiary abangphu pen pherangke athengno lamthe kejaipon arjupon sinang. Dongkamukam pen Birta Live apherangke Budbor Bey report. Nangli rong abangke? Cherimukam. Cherimukam. Timung arong. Timung arong di. Lapen nanglitum la Timung arong arong asar amen pachini ma? Harsing Timung. Harsing Timung arong lo di. Harsing Timung amekar le nanglitum abangke. Arong la. Lasi tangte nanglitum la non malom la highway aputhak longle nanglitum longle dun do ma la? Dolo. Oh, chirikan. Neli hem ta chi dulong lo bang tender po. Oh. Lapen nanglitum te labangso kelong nangji atangka chelongdun ma la? Kelongdun atangka ke lahelo, lasi mo ene thanlo, lasi lakh ni ra suri throksi kebe. Hala so sei kuri ho ke 8 lakh do. Ama 8 lakh. Alo ne bang thani chini dalo ke. Neli ke thek pore nesi mondor kam klem rong bo pote ho, nesi dalo. Lasi ne kelong ne nang ke passbook along nang ke yang ke la lo lakh ni ra suri throksi kebe. 8 lakh amar pen ko-an lo ne par bang than chini de. Labangso aputhak ante komatsi nangkeklem pilo la? Benting. Benting. Hanse di? Oh. Benting si kopi akam lo klem? Mondor. Nalo klem ke? Dak sa ko pe do. Ante la 8 lakh nang, 8 lakh pen nangli deng kapari sim long abang ke 2 lakh 70 la mari di. Oh. Hala aban anta kelong nangji ateng pen longthulang ma? Long, nangliphan la, chini ne la kada ban. Bank along bank balang pe yang ye ja pura ne long thek lo. Te laso apota kabonai homoi, mate ne poisa kopi koson pen pu labangso kachingkiji aphan nangli ahem anta kapale dam mi. Dam ta dam pik lo batai batai. Nephan ke poisa so apota aphan abang ta 3000 poisa nangpi nangji pulo. Lata ne pi-et lo. Ante apota nangli che-ot longlo ma? Pipe aphan nang ta. Apota ta nangpipe lang. Te laso apota ma longlo do non abang ke? Benting longlo do. Oh, mano la rideng si dolo hedi. Te nangli labangso aputhak kachingki kedam homoi neliphan Benting Hanse pu alangli SK si dengkok. Alangli neliphan kopi alamthe sengki pu? Thang rang pupe lo nephan ke 1 lakh nangpi nangji pusi pu. 1 lakh. Keklem anam. Oh, keklem anam. 1 lakh nangpi pulo sa, apoisa lo 8 lakh nangpi lo, 1 lakh nangpi nangji. Hai, sahab aphan abang ke ne choningri ye abang lo. Hala neli kasahi kekuri do abang ke 8 lakh apoisa do. Lapen neli long nangkepali abang ke nong ke 2,70,000 vet. Laso apoisa komat ma kecho, komat ma kethan abang ke nangli neliphan laso ala poisa nangpapleng, nangpalongji aphan nang bor-i asonte pu nangphan choningri dan cholo. Kelongvek abang ke ahok abang hadak account along nangjang hedi. 8 lakh. 8 lakh pen non nangjangvek abang ke ahok pen ne kelongvekji abang ke account along nangjang number nangkeklang abang hedi. 2,70,000. 2,70,000. 8 lakh pen 2,70,000 pen ko-an kedam ke? Dopik le. Ko-an kethan ke? Oh, 2 lakh. 2 lakh. Five something na. Ano le bo? Five something na. 5,30,000. 5 lakh 30 dolang, kelong nang. 5 lakh 37. 30,000. 30, 30. Hello, 30, 37. Da. 30 hai. 30. 30. 5 lakh 30. Anke laso poisa abang konatlo kedo ke. 8 lakh dak ke 4 crore longveklo mati ne. Oh. 4 crore longvek along abang ke 8 lakh. 8 lakh angbong abang ke nong ke nang ke 2 lakh 70,000. So dak abang ke 5 lakh 30 lo. Kave. So la abang le hini. Kali la sepak langpo. Nang. Poisa kelongle lang seta me nang yang nang yang lo la. Mana abang ke, ya lo hai. Ne kelong tang abang ke non kalo. 1 lakh 40,000 mala. Pan mai long-etlo. La-an long-etlo la abang. La-an abang ke nang account jang-etlo. Angko van-etlo. Oh. La abang van-etlo. Oh, amatsi, non la 1 lakh, 1 lakh 30,000. Account alongsi do la hai. La kelongle lang la abang. Account alongsi dolo bonta. Account alongsi dolo ke. Oh, la abang, la abang, la abang lang. Longlo. Total apoisa ne kelongvek non rideng ke, ne rideng pu nangkok pu account along do na. Chibi ta anta chipo ta rideng na mati di. Ne kelong nangji abang ke hadak 4 crore lo abang ke 8 lakh. 8 lakh. 8 lakh pen non kelongji abang ke dak account along nangdun abang ke 2 lakh 70,000. Ne ko la lang lo kethan ya. 5 lakh 30. Oh, 5 lakh 30,000. La-an ke ingnim chok. Ta, ta. Te la-an pur de koson long kan. Lalo, lasi chelong nang na, nang pa nang ahok alam ke nang chethan dang de. Non ne ke account along nang yang abang ke 2 lakh 70,000. Nang nang yang-etlo. Atumi ta ne ko la nang ipu adon passbook chua me da. Ta choklo, labang choklo nang labang. Thang alam bilo. Accha ante. La-an pen nang aphi nang, laso aphuthak, ma nang klempi ke? Nang klempi abang ke Benting atum lo. Benting Hanse. Apatta nang long do ma mata ve? Apatta ta de long, apatta pon de nang pipet de la apatta. Terangpi lo. Aku Terangpi lo di. Oh. Dak ke kopi arong lo? Dak ke Timung arong. Timung arong, Timung. Oh. Arong di, oh. Arong asar amen sini bang. Rong asar amen te Harsing Timung. Harsing Timung. Oh. Harsing Timung arong na di. Chirimukam Harsing Timung arong na. Alanglo. Tangte nang apen adunthu ke Bisubasa. Choklo. Ronghang. La, non la highway kevanji pu aphuthak ko nanglitum la, nanglitum alongle dun do ma la? Dunlo te. Banai survey tangdetlo mati. Survey-etlo anke pa-an pa-an nangleroklo, koklo mati. Amatsi ke neli ta chinidundedetlo, hala dak tangka poisa alam kelong kelongle abang ke, bang kecho kechoche alam neli chini-undedetlo. Si. Tangte nangliphan isi nang-arju dam, labangso alongle nangtum kedobom. Komat alongle tong kedobom ma ta nangtum jongjong alongle lo dak. Nelitum alongle lo. Methang alongle lo. Oh. Patta. Patta lo amen ke chibi nung komat lo ante ne dak. Neli po. Neli po amen ke chibi nung ne. Korsing Terang. Korsing Terang di. Oh. Aphrang pen daksi do ma mate non hedo dak kevang. Aphrang nelitum Linchika si do. Amat? Linchika dolo, amat Dongka vangthujuilo. Amat hala Harsing Timung ne ong le. Laso hem adung si daksi dobom dobom amatsi longle chiridunbomlo ladak. Amatsi ladak vang longlok he. Longloklo amatsi dobomlo non puta. Te labangso alongle non ke non tovar ta laso alongle ke abang berdi. Nanglitum kopine la government pen compensation pusi English pen si pu he. Compensation poisa nangtum chikai isivet ta chikai hini ta nanglitum longlo ma? Bang kelong ateng pen. Bang kelong ateng pen ke bang kelong atum ko-an an un-e. Ke arnisi malom damlo. Suri phli kevet. Oh. La mondol atum malom lam pu bo. Oh, komat mondol si nangtum aphan dak survey kevang amat nangkeklem pi nang pachini pon ma? Neli labang ke survey kevang abang ke abangphu abang ke neli ta tangthe kontek thedetpo, konat amonit atum lone bang survey kevang ke neli ta ridun tap thekthedetlo mati. Longle patta nangtum arideng non ta dolang ma, mate nangtum arideng avedet longle patta abang? Longle patta abang ke nelitum non amat ke neli rideng along ke ave. Komat longle lo so bangso longle patta nangtum pidam ke? Muhet nanglitum pubomsi pinting along pubom. Pen sir la, non Assam ala aphuthak pada longle, la inut banghini mondol atum amen ajethapdun do pu lasi alanglitum aphan kopije. Jongsi do pulote neliphan tokjir pen nangpinon, ne action enpo. Non ako ke alongle kedo abangphu atum nelong vangvepin lang. Lapen ke neli arjulongle pin lang, netum longle dolo, netum Assam ala kepon atovar along tangka longledet pu non ta complain avepin lang. Lasi jongsi mane do pulang tokjir pen do pulote labang ke neli action enpo. Khanduli Taxation Gate mate Langlongchor arong along an APHLC abitung pen patumi adim aklong an kahumri dam. Lasonsi patumi APHLC ameiphu J.I. Kathar lapen alangli risangho atum pen kahumri dam ahut penang an border along soluk sodak akesung alam hadak adui ahoi kedo arat atum pen chethan chemun pon rinti. J.I. Kathar asangho pen give and take alamthe aputhak kaningje pon ateng ke labangso give and take policy mate alo along ke CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey lapen MLA Rupsing Teron atumsi aridak chipidun veklo. Lapen alo ta latum alongsi do pusi jongpon. Lapente labangso alo along konat nat arongsi Meghalaya arlo kaparlo ponma, lake rat athengno nangpaklang vek nangji puta Kathar asangho pen pachini pon. Langhemphi pen Birta Live apherangke Robert Bey report. HLC pen dak am-i asor vangtu pulo lapen ke netum ta apor chirisi vang ingtung oposi vanglo la border alam. Dak nangketheklong ke lapu helo, police ta amen jongjong chot. Jongsi Assam government lapen council atum ahoksi a border kecherai kangtung pu asonte dak police erhangji apotlo. Seta non ke police ta tot phrong bang kethom bak si do. Chekomrom. Lapen alanglitum la-an chot ta kalilang, hang a facility ta pipe, council pen government pen ke light ta pipe si nelitum aphansi generator ta nanghang dunthu police atum ta. Athik thethe mo aphi ke police atum ta netum pensi hile ta nanghang dunthu rong ta the, lapuson si kecheplang non. Athe alam binong abang ke la council ke la kedo-an alongle ta hala give and take along pidun-etlo rokom, lasi alanglitum dak vang haihedet. Lapen hala gate nangkebi, police gate nangkebi pu ke, jongsi nangbi pu ante dak notification doji ke di. Kalang. Lasi notification ta non ta jok aphan ta peklang haihelang. Apeklang haihelang mane avedet. Non anta. Ako jongsi do ante government atum nangpeklang non. Kopisi keduk circular order doji mati hadak. Ladak police camp kebi aphan. Na lata netum theklongle non anta. Jongsi do ante nangpeklang non pusi netum ka-demand. Assam government pen ba council pen netum demand lo la police check gate dak nangkebi, mesen alam lo seta a notification abang nangpeklang non. Ako ke la border kerai nangji ke public atum rapdunji ahok lo, rapdunde pu akam kalilo, seta abinong keklem nangji ke lake police atum, magistrate atum. Dak magistrate ta theklongle. Abinong ha plain district asonte border magistrate pu ta do, border ADC pu ta do. Ante dak border ADC dak do, border magistrate do, dak alanglitum aphan dak nangbibedet pi apotlo. Athema, ya, netum kaphere ke la alanglitum longle, itum border anta chipidun laplo. Jongsi chipidun laple pu tangte, ba chipidun laplo pu seta rat atum Karbi pen chomang aphan thangbak be kapachibong kapachipithi thedetji aphan halabangso a give and take a list, a kagos, a agreement netum aphan a copy nangpivek nangji rong rat atum aphan. Rat athengno. Rat angthengno nangjaidet nangji la. Kopi apotlo nangjaidet. Nelitum kachini ke non MP election nanglelo pu apot lapen monit atum asap ta BJP aphan aning dokde. La apotsi alanglitum kamatha ke inglong arat atum aphan pachebohong nang chungebi mesen alam lo. Muthe hala notification abang, a order circular abang, a copy nangpiserak nangji rat atum aphan. Lapen police dak pangtang serak nangji. Generator pusi nelitum longle nangkehang dunthu rong lo ma, lale. Lake Himanta Biswa Sarma along ta do bo generator ke. Di, ma Tuliram ta do bo, la anat ke. La thu ke ingnek thu meme alam lake. Lake jong he lai lai hu pacho beyi pu ta rat atum he lake non e kroikre. Pini birta lapu-an si kangton pon-iklo, like bomtha Birta Live.